Noma abantu bangavala. I don't like it. Oxakanayo manje ungayiproduce mina umuntu. Ngiyazi, kodwa nami kumele ngibe happy, angithi? Ya, kodwa ungayiproduce, ngiyacela nje cha. Noma abantu bangavala umnyango. Hey, the energy was right and the words were wrong. Yeah, you don't have to push, I was speaking. I'm not pushing, the energy was I'm fine. just saying. I ain't pushing nothing. Okay, cool. Noma abantu bangavala. I don't like it. Oxakanayo manje ungayiproduce mina umuntu. Ngiyazi, kodwa nami kumele ngibe happy, angithi? Ya, kodwa ungayiproduce, ngiyacela nje cha abantu. Asiproducane-ke. Noma abantu. Where's one note? Okay. Okay, let's go. There's things that I want to do or refuse to do, but I'm forced to do because I know it's for the greater cause of the album. Noma abantu bangavala umnyango. I have a team of perfectionists. Hhayi ke mhlali, ukungaboni ngasolinye okukanomubani. So-ke nabo kushuthi bahambe baphambana-ke ngokungaboni ngasolinye, ngokungezwa ngendlela efanayo. Ngiyacabanga ukuthi nani niyazizwela ukuthi lana okusho ukuthi ababonanga ngasolinye mhlali. Hhayi-ke niyazizwela bahlali ukuthi uKelly Khumalo akatsheleki vele, koda-ke futhi-ke ubani vele ongavuma ukurekhoda into eyizi ukuthi ayihambisani naye, ayimusi ngesayidi lakhe lapho efuna iye khona. So uma u-complain-a futhi kuba yinkinga. Ikona nje vele ukuthi kumele ku-understand-wane uma ngabe urekhoda, umuntu aku-understand-e ukuthi lento uyayithanda yini ngendlela engakhona, nawe usho imizwa yakho ngendlela ufila ngakhona. So-ke manje lana benoMondli ngathi babe nokuphambana ngokuthi uMondli yena uyizwa i-right, ukuthi i-right ilento ingoma yakhe, kodwa manje lo uthi no, ayihambisani naye. Futhi kulokhiye athi yena isi-right, nalo munye uthi hhayi akusiyona. Uyabona nje ukuthi bayaphambana, babone ngasolinye, kanti kuyadingeka ukuthi nibone ngasolinye mengabe nirekhoda. So-ke asithembe ukuthi-ke bazoyilungisa le nkinga, ba-understand-ane, bathathe iy'tresi bazibeke eceleni ukuze basebenze ngendlela. Ngiyabonga-ke bahlali, ningakhohlwa ukuthi ningilayikhele, ningifollowe, nenze konke nje okuhle bahlali, ni-subscribe. Nginithanda ule.